Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat Suara Hati Channel. Kali ini kami akan berbagi resep herbal untuk mengobati batuk membadas. Apa saja bahannya? Yuk disimak. Bahan-bahan yang perlu disiapkan diantaranya jeruk nipis ukuran besar sebanyak 2 buah, belimbing wuluh ukuran besar sebanyak 10 buah, jahe merah atau jahe embrit sebanyak setengah ons, kencur sebanyak setengah ons, kunyit sebanyak setengah ons, gula aren sebanyak 1 ons, kapur sirih secukupnya, air mineral sebanyak 2 gelas. Sebelum lanjut ke proses pembuatan, jangan lupa dukung kami dengan cara subscribe, bunyikan loncengnya, tekan tombol like, dan bagikan. Lanjut ke proses pembuatan. Yang pertama, jeruk nipis belah menjadi 2. Olesi permukaannya dengan kapur sirih sampai tertutup rata. Biarkan selama 3-5 menit. Selanjutnya, bakar di atas kompor pada kulitnya sampai berbuih atau berbusa. Setelah agak dingin, peras, ambil airnya saja. Lanjut ke tahap selanjutnya, belimbing wuluh diparut, kemudian diperas, ambil airnya, dan campur dengan air perasan jeruk nipis yang tadi. Selanjutnya, jahe, kencur, kunyit dihaluskan, kemudian panaskan atau rebus dengan gula merah ditambah air 2 gelas. Biarkan sampai jadi 1 gelas, kemudian setelah dingin saring. Yang perlu diperhatikan di sini adalah pada saat proses perebusan sampai menjadi dingin, wadah wajib ditutup, tidak boleh dibuka sama sekali. Terakhir, semua bahan yang sudah kita proses tadi kita campur menjadi satu, kemudian kita saring menggunakan saringan dengan pori-pori yang kecil, atau bisa juga menggunakan kain steril dengan cara diperas. Demikian proses pembuatan herbal untuk mengatasi batuk membadas. Dosisnya dewasa 2-3 sendok makan, diminum 2 kali sehari. Untuk anak-anak 1 sendok teh, diminum 2 kali sehari. Semoga resep ini dapat bermanfaat untuk semuanya. Salam sehat.